果发现年底还是有欠你的。你们这是太文化了。各位亲爱的同学，大家都不回来，一个人不捧场。对呀，我特别给他们洗脑，说今天要乖一点，不能睡觉。我再把你拿。那个干梅哈在开始。请你上继续。哎，这边这下大概收个人。哪一个？不用开启关键字就好。做行动快点，然后不要做别的事情，好不好？不要做别的事情。等一下，我们会先看一个影片，很好看，我觉得很好看。不好看，你找他算账。找他有算账，他也是台湾人，所以可以找他算账。来，第一个，我们先注意一下 ，guess 里呀 ，guess 里呀什么意思？有没有同学知道？刚刚才教哎。什么？整句，来举手，3、2、1，有人举手，耶！来，老师。什么？有什么？有什么？对，影片里面有什么？来，对老师。我负责举手，你们负责。来，这第一句就是要大家注意，影片里面有什么？但是我这边是要问大家是发生了什么事？什么事情？有什么事情？是呀，这是比较简单的句法啦。有什么事情？ OK， 这要注意一下哦。来，第二个，Wo-se-tut-die了。来，这边有一个比较难的发音。物是什么意思？同学知道吗？哪里？好，哪里？这是位于哪里 ？OK， 那这边我用比较难的句子，因为也没有要你们记，所以我就干脆用比较难。这个是最文雅的说法，Wo-se-tut-die了。如果法国人听到你讲说Wo-se-tut-die了的话，他觉得哇，你法文好好哦。所以记起来怎么念？来，大家跟我念一次，Wo-se-tut-die了。Wo-se-tut-die了。意思是在哪里？来，这件事情在哪里呢？好，什么事情？很简单吧？电影跟电影有关系，但是不是电影。好，但是这个事情里面有电影是 Quel film est-il？ 念一次 Quel film est-il？ 是什么意思？什么电影？对啊，是什么电影？好，那这有一位同学念完3句，来，3、2、1。当然是来，举手。来，请，好，请站起来，勇敢。来，要开灯，还没开始哦。来，同学念一下3句，游泳听完就好。来，第一个 ，Qu'est-ce qu'il y a？ 好，是有什么事情哈？第二句，无什么？无舍，这个老师刚刚有教过，这是什么？怎么念？念无舍。来，整句念一次。来，很好。第3个。Quel 来，跟对面地了。来，大家一起念3句哈。Qu'est-ce qu'il y a？
Où se trouve-t-il? Quel film est-il? 来，谢谢，感谢同学的勇敢。那我们要进入主题喽。来，后面的没有关。来，主题是什么呢？来看。各位亲爱的同学，仔细喽。Bonsoir à tout le monde, bienvenue en bas des marches où on se retrouve dans un tout petit instant. 标准台，什么标准台？这是什么地方？旋转台。 Donc en bas du palais, 那我们看到那个字幕上面左下角写什么？ projection du 16e film, semble-t-il, en compétition au 68. 准备看新闻。 Ce film, c'est The Assassin, le film de Rouge-Ancienne, qui représente Iceman ici, un film à Wuxia, un film de sabre et d'arts martiaux. À l'ancienne, on est dans le. 那现在在走路的这一位是法国的艺人Sophie Marceau，老师没错吗？ Sophie Marceau， Dans ce genre de film-là, si on est dans le cinéma. 来，你看一下左上角写什么？名字吹什么名字？ Totalement unique, 好， totalement. 要进入正题喽。那个，这不是就是他电话线。 Membre du jury rentre dans le palais. 好，来了来了，巴拉巴拉，这谁？我也不认识啊。这谁？哇哦，舒淇。那右边的是谁？在右边的是谁？啊，都看电影。在右边的是谁？在右边最右边的是中国演员。舒淇，大家可以猜得到我今天要教什么吗？ Bien entendu, est-ce que le sentiment est vrai aujourd'hui? 这天中。 可以在里面听到。 Comment on peut désigner le film? Est-ce que c'est un wuxia ordinaire? Est-ce que c'est autre chose? Est-ce que 一般的武侠片是一个我们一个比较传统的武侠片，还是另类的武侠片？传统但是很新， pourquoi tout nouveau? 因为不一样。 Il va une différence des wuxia traditionnels. C'est un wuxia, donc c'est pas n'importe quel type de wuxia. Je regardais le parallèle. Justement, vous avez ici tous vos acteurs, comment vous les dirigez, comment vous les mettez en place? Chaque plan, là où il y a un tableau, c'est quelque chose de extrêmement construit. Qu'est-ce que ça veut dire dans la mise en place des acteurs? 你跟演员的合作方法是什么样？你怎么制造这个演员？有没有你特别的方法？你会选上这个演员，基本上就透过我自己的一个眼光跟想法，但是我现场不知道。 Tout se fait au moment où je décide de coopérer avec un acteur, je choisis un acteur. Une fois qu'on est sur le plateau, ils sont totalement libres de faire ce que je ne les dirige pas. Ils improvisent? 对，他们自己就会进入。Oui, oui, c'est le lieu est à eux. Ah, c'est magnifique d'apprendre ça, parce qu'on a l'impression Ah, que tout est vraiment non. tellement mis en place dans chaque plan que c'est vraiment surprenant. 我们看的电影，我们感觉到非常细致的在演员的位置，把它安排的。来，谢谢。那这边我们就看到了，好，我们就可以看到一些说法，顺便把它学起来。来，刚刚有听到 c'est très animé， 有没有仔细听 très animé？ 我在写这句话的同时，它的意思就是翻译有在翻了，是什么意思？你们知道吗？想吃巧克力的可以赶快举手。好，没关系。très animé，
très animé，很热闹。来，热闹。那热闹的这边谁会讲吧？谁？très animé，要连音过去哦。c'est très animé。比如说我们讲说 cette classe c'est très animé， 就是这个教室很热闹，是不是很热闹？是坐满满的，所以我们可以讲说 ici c'est très animé。来，跟我念一次 ici c'est très animé。好，那这边有讲一个很特别的。